Nungba hamri yag nai de mchu? Achu, ang le tui klasa phuh wo ang no khuisoing yag naima brouh se keha pho mai ya. Tma hing khe, ang kasui ni hing ye thanng khe, tre keha se aini slái skang wo kasui hoih ou. Bahcha di, nini rihing no khosa la ye hingruh di. Tini le Sabath sal ong mi, nini rihing tui ye ma berai ya nung le? Ang no hamyag rinaiha bai nini rihing tui ye hingruh di hing yag mi sei. Nung no rihing tui ye hingruh di hing ye sanaiha ba buktui brouh só?